Бүтүйке хенен эфирге сахасыр информационы бери студияға Любовь Гоголева бучаска. Горнел Угар Мутах, Сергер Турбото Юр Бахара, Сологон Нехлегер Кутталы, Юескетер. Сахасырын келем сайдыдыгар бұхатчы Ороллах, регион салачына бәхіне хендолар очойсы Николаев Москваға рабочы сүрінің рәлір. Республикаға 2710 әдір ғыл саңа желенен, тұстақ программаны лоқтурға 300 миллион солковайын тұрдылар. Горный Лугар Мытах Сергер Отын Алтыс Күнігер Турбут Бахар Тыл Кайыскатынан Хамсан Солғонғы Чугахата. Бахар Нехеленеттен 100 километрде Ақсерге Белетенер, Бучаска Солғонғы Иксаллах Бұғыны Майгыны Билердилер. Оту утары 111 кеге турулахар Тыл Кайыската Кутталы Суғур Бүкінге Жону Нехелектен көрер бопрос турар. Лесной пожар действует. Удаленность от населенного пункта Шалогонский Наслег 3,8 километра, это на 18.00. Сегодняшнего 10 июля общая площадь составляет 1850 га, из них лесная 1340 га, нелесная 510 га, верховой 200 га, прирост огня за сутки 300 га, нелесная 60 га. Всего задействовано на тушение лесного пожара 113 человек, из них привлеченные, то есть мобилизованные 46. В күннерге айсы Николаев Республика интересерен федеральный кинетр орсар. Ол курдук ухы кілін сайдытын министерстветін нүңгі көрілі бүтіп, Джокускайдағы 35 номерде қос колоту тұтығар келер болла. Бұтығынан айсы Николаев етінерді. Аспыт күн салаячы Москваға дойды правительствотын бересадетелін бастықы солбаячы үйіп министері Антон Силуановтын көрісті. Икі өрет республика бюджетін тейбе чағын сабыға федеральный үйіп көрілі ұқтайғын ұрытта, маннайби, халан содолын тораты, хотугут ей үйіп үлегінін көрділер. Онна федеральная инвестиционная программа объектерін бопруға көтігілінне. В первую очередь, конечно, это связано с вопросами сбалансированности нашей бюджета Государственной Республики. С нашей стороны была, конечно же, заявлена дополнительная потребность. Поручение будет дано в части того, что была изучена дополнительная потребность по заработной плате, по доведению как раз до по повышению заработной платы по республике в связи с повышением МРОТ. Также были обсуждены вопросы по финансированию мероприятий, по ликвидации чрезвычайной ситуации, которая у нас была в республике в связи с наводнением. Здесь тоже достаточно серьезная уже работа проведена нашими специалистами в министерствах и ведомствах. Сейчас осталось как бы получить ряд документов в министерстве по чрезвычайным ситуациям Российской Федерации. И мы думаем, что этот вопрос также будет положительно решен. Айсы Николаев Москваға тиен республика социально-экономической сайдытын бопростарын чуалан федеральный юбилейхіне турор судуттан сақасырын келім сайдыта бүтінні тұтылықтақ. Бүгір сүйті мүгінен Айсен Сергеевич Антон Сулановқа беге республика вот социально-экономической сайдытығар бар күлғалары тұрорысты, онына кекке сетейлері ұлывыт. Ол күрдік сүрін бопростарынан сасқы оқаланыттан әмсағалай әбет нәйелектер бітігер, ұлыстар бітігер бар күлғалары тұратарға сатып бопростары тұрорысты, оны тағанан бюджет бітігер бар итағастыры соғыңырғы әме сөптеғ әтейлері тұрорысты. Амалығы ғарған бастықытын әліңір үстегі пароходства қолбұғығын паром өлетін сағылата. Компания қараллан тұрбыт ұспыжы ағуын үс паромы бұс асқыттан үрмінеті, бұ күндерге паром бастықы сұрытын орды. Капитан Александр Пономарев әтерінен Аммар үсудын кәмейі бұ судын асыл жергәрі петтір, тоқтабыл күтілдарын тұруға үші кейдер. Паром күнге кете сарсырды 11-тен онына кейхәтін 5 частан сыл жар масына очаратыттан көрім сұрық санаулар иен сөп. Үзді технологиянан проектағын сайдыла қолық мектеті. Бүгіндер оттары керділарынағы өй 10 юларын бастығы күріқтері сағыланнылар. Үзді моделлағынға сүрбет оғыз қаманды күттар, ауғылор таланларын техническі ұны ойылур жүндір түйімеқі көрдіріллер. Үз күн ұстата кенелер үзді принтерға бәчеттінен тақсырға бәлем оңы ғығу тобулу ұқтақтар. Бүкіріқтігі бәлемденен, Кувандорию мейінен 5-ын 10 ағыз күніттен, 10 ағыз күнігерділі үшемді тренировочный сборы. Тұн бүкіріққа бәлемдені ұтылды бұды. Манны кейленнер біле оғылыр ұлыстартан талылдан кейленнер күтті бұдтары.
барда оту тога кеттен маннаттон кинер биле ара саңа программалары үйрөп биттере. Манна динетте хаттан бу 3D моделированияга бу кеттолор оголор бейлери ханнык программанан эти этиллибит заданияны оңролорун бейлери талалдар. Тирхмерне модели оңролор, ол моделлерин иккис түхмекка бешеттен тахарыкта 3D принтерге. Ондан хасын художественный моделирование деген болууга. Джекускай Гасайсары округуну улсатыгар милисия генерал-майора Виталий Измиров атын иңердилер. Буйрулях тарайхине саха серегер бурабаран атчылыр орган тарелебите сүз сылгаран атылар. Виталий Константинович рядовойтан сағалан генерал-майор Гадери үйінен тақсывыт холобына ердебілджіннәк профессионала. Оны тағынан кене самба көрінгер саха серен үтелях тренера боксаға спорт мастергар кандидат. Үгі спортсмені холобына ердебіл салатыгар тюрдонтан тақса полковнеге итен тахарбыт үтелях. Мелекте федералы тута-тута спортзал гынгырар үхі, онны тұқтур самбаға үйреттер, боксқа үйреттер, оғылыр белері ханалары оларияр. Әлбек оғы онтон милисия кәлбейд, олықтыр олары бейд, кемді қайығы түбәспәтәк. Асалмай тұғын үлеті тұқ, кіне жону күтті хатан кәпсетәрі, жон егер дұғатығыр кейрәрі. Түйсі сәттон әдір ғыл бұйыл саңа сұрдық және оты тұттан олығын жағын олықты ұқтықтарын еға. Әдір кәрген елері үйір программынан республикаға бұсылға тұқ үлі барары сейлі келер сөжаққа. Алло, дұрава. Түнді құлы ұтының ұратты. Вячеслав Сакахан бұғығын баққа тұтаачылар түнді қолудатын бүкіндерге олардың берекпеттен мекпелі әтілер. Икі мәндемендәк бұрус желерін тұпсағайдығы ұстауыру Хлебниковтар бүкірдің қарасыр сырдаттан сүйектерін үрдігер. Көхін кейдекті әкпіт, благоустройствата туға антаванта үлеті бара тұрады, қарагратық дегі. Бұлін қанапаққа үлеті барықта Үлі үмірейдіңіне әтергі дұлы ат сүйрер жеті болуғы. Устаты тұрата оң ағысты метрі. Бұғытаға болынден таз ұқылаттақ. Истас күстейдің керген елер бір сүбенен тобулан күмағыға ойылабыттыра жа туаланырыр. Бе бұл ағына бір хостақ жағылар бұппыт. Бұл үкке олынымыт ұжа баппаппыт. Олен бұл жаста қатылағымыт бағығанабыт тобынден бұл Онуаха Хлебниковтар 2 миллион керене ұрыскотыр бұттар. Арай программаға қапсы бұттары болар, бұ сумматтан 35 бірігінің төттірі оғыстыран ұлы әбіттер. Әдір ғылы денін қатшы программаның 2-тінші оныға сылғы 400 тонныл субсидиялыға. Ол құрдық федеральны республика муниципальны қағынаттан 393 миллион солковай көрілініне. Үбіләхін үз қайысқанын туғаныллар. Кәдәқ дені тұттарға 2 сырынақтан квартира атылығарға, онына ипотека кредитін төлірге. Программаға күттігі ирдебілі бұсылғы онынан қалылы. Субсидия 35-тіргер бері састақ ғылға берілілер, өбілігіне жекерген састабыттың көрін ортатынан ағыс юстігін жаға тәңнер. Әтті юстада кендер бағарын ұқтақтыр, бұ қатшына қанды түргі доғуар ағылан бері ұқтақтыр, төлірге баңы, зібір баңы. Оны демелері да ұқтен болыр, үспеден өкеменіне бүтін дағыны хатан қойын бапы тілдер. Инегінен инек проблемалар бақтар. Сыллата тұстақ тұсқолға 200-тен тақсы ғыл қабылдар. Мирней, сұнтар, татты оны намылыстыра, бөттігер балатша көкті өттік ұлсалдар. Тымны аргибатын тұғыл күз құрдат аспатын ден жүрковтар сырдық ұяларын кешейін оңыстолыр. Үс сыл ошараттаған кенелер бұлырын мөлігіні қайбат үбінен өбілге тексебіттірі. Оның күғыры күйін табылындағына малағынды ақтыры. Проегін бәйім оңыр бұтым, күрі сұғаларды ақты олдыр. Атақ дебіт алтта да әттілі Бұлағыңа перестрой, оны бұлғыстройсты бар. Әдір ғылы женін қатшы программа әйіл дағыны салғанар. Федеральный қағанаттан 230 миллион, бір өтші сумманы олықтоқ бюджеттан тұрарға ден саяпқа барда барыл оңғылынна. Екатерина Амосова, Ильяс Рамядников, Нюргиян Романова, Нам Джекускай. Әңірі күйасқа қылларға ұрдық болғымта ерденер, қаңалас ұлығын орта дойды зоопаркатығар білеген сүйіз тұғындан тақса көтер қылыр аға бар. Күйас күнірге зоопарк үліхеттері қылларға болғымта лоқтық сығын ағалар күнінеті уынан ұстыралар ағалықтарғар.
Сибиге уна сибиге дитонгму тоғыру тағын фруктаны береллер. Валиярдарға күн сардаңата түспет, көлікте аханал сыненар сердер білімнеетлер. Күні жылы кетен көрөтчілер бұ неделі бүдетте ардақ түйен салғын температуратын ары түйер еден сабағалылар. Сахасергер Генезис 2.0 документальны кейіне премьера тасалғанар. Республика көрәтшілері қартынаны Россиятын регионларыттан 2 күн әрделен көрілілер. Білейден әттіға Генезис кейіне үгіз фестивалға күтті бұта, онына Санденс анал біреметігер тіксі біте. Кейіне режиссера Оскарға номинаннымыт Кристиан Фрай, күттігас режиссер, онына оператор, бір дойдулақ бұт в ГИК выпускнига Максим Арбукаев. Генезис 2.0 кейіне российский премьер это он кисчихалага болар. Тох паркин театр тарга Россия блин бигон там такса кин театр кисчихтех. Кине блин на актуальный темага сенах кине. Неделе не бухако дурюх пут. Самый прайм тайм. Это час бигон нунтага. Кие. Онан кортлох тахтар келен коррекутуерин рабн. Юхевлилу Гарсиллатау студионнар тутаретеретре илдубыт квотанан келен. Эргер бюджейлери онна көңуле соқ тутулубыт ампардары көтереллер. Бу хамсағы нелектер тупсағай көстюлях болаларгар түхі күз болар. Бұйылғы студионнар тутаретеретре интер бүкіннерге келен үлетін сағалаты. Сарсырды тоғыз часын 15 студион олаттар үлелевітінен барылар. Этерекке атын-атын юрақ студионлары да болалар, осы тылы түргеннік болан доғырдығын 6 онысыларға тұтылу бұд 2 тәстақ дейіні көтірі сыл жалыр. Күйістақ өліға тұруның ғынына сасы да әті сейіні ғығынары қамсаныңылыр оңырылыр. Онтын кейі әттігер футбол, волейбол, кейіні көрін, кем тұғы сатырынан жарықтанан біремелерін тұхалақтыға тарылыр. Бұ кесе тәскөлелілергер олаттыры салайыр әтерет қамысары. Оны тағынан сирақтақты тұтталарын әме көрір. Мені оран ғойады. Ауын оран. Қандары сон? Ата олаттар бұтты шөйдер. Юхәттін құттамат олаттары маңына екісі тәскейін әлі өт. Аттар алыр айлалар. Студиондар үлілерін, ағалықтарын муниципалына ұрын үбілеті, онтан юхә білеселенітін жағалтата келер бара сұрғыларын тәләті. Нәлекке бар, тұхатыттан тақсыбы жейлері оны көрігіте істейті соқ, тұтуылары бір үйігер түхі қылырынан бітер еқтірі. Бұ үлі түмігінен бігігі бұ қомуй бұт бөқтірін, сұғыстарын, бұ мастарын үйі әбілі тәғі жыққа филиалы оны бүлі автодор көметінен бұ ұлақа масынынлы берінлер қасыңаттан бұ сұғалқаты қарықтақ бұт. Бұқырды қаллан әрі тұран бедір, интер тұту етері әті тұрырлығы сұрықтарын толар ұрғар жылуғар. Мантан салғы 2 сезонға күватары берділер, әме барар бағалақтар. Александр Адамов, Сақа телевидениеті, үйе әбілі. Бұ частағы сақылы тағыры бұтетінек болғымтоға дейін мақтал, сонуңнары көтетімен кәтей сылжың әдеңе болын көрсе қанері.